Twiphang rupo mungtham tumo, kauphi kautham samo. Bura bata 2000 taka mailai haden rao, BJP rao vote ni swkango rinang thamo kau. Bura bata 2000 taka mailai haden rao, BJP rao vote ni swkango kau rinang thamo kau. 340 rega mojuri keha su de maiha. Vote ni swkango kau rinamo barkhe bai de wngha. 340 rega mojuri keha su de maiha. Vote ni swkango kau rinamo barkhe bai de wngha. Miss call rikhe chakri mainai, miss call baba sao. Vote rw paikhe khomota maikhe gai palao di hinyo. Miss call rikhe chakri mainai, miss call baba sao. Vote rw paikhe khomota maikhe gai palao di hinyo. Sikla rokno sayok phiha mobile rinai hinye. Naising paiya, naising paiya tok bo tongkho mai de maino hinye. Sikla rokno sayok phiha mobile rinai hinye. Naising paiye tok bo tongkho mai de maino hinye. Kormochari pay commission tokle bro thangni. Rimaya khe ba swkang bariya. Mani kauphi sami. Kormochari pay commission tokle bro thangni. Rimaya khe swkang bariya. Tmani kauphi sami. Biswa Sarma kauno laiye 10,323 thuyo. Bodei borokno kawaisa bai khe biswa batpar hiyo. Biswa Sarma kauno laiye 10,323 thuyo. Bodei borokno kawaisa bai khe biswa batpar hiyo. Osani khe 15 lokho duingra twiye phaidi. Osa naiye paiya hwnkhe ata Modi no sadi. Osani khe 15 lokho duingra twiye phaidi. Osa naiye paiya hwnkhe ata Modi no sadi, ata Modi no. Gorib kangal saka kaiye Ambani Adani chao. Bodei rokno nangkhrumbo no bra Modi no chao. Gorib kangal saka kaiye Ambani Adani chao. Bodei rokno nangkhrumbo no bra Modi no chao. Petrol diesel nangmo manoi doru churu churu. Gorib kangal tongnai khe bo dugu mairu mairu. Petrol diesel nangmo manoi dorbu churu churu. Gorib kangal tongnai rok khe dugu mairu mairu. Thangsa thangsa hinai rok ba brang le brekhe uno. IPFT ba buskang ba BJP bai de tongno. Thangsa thangsa hinai rok ba brang le brekhe uno. IPFT ba buskang ba BJP bai de tongno. Tipra yokha, BJP yokha, bole brekhen ma thaha. IPFT ba khomota lo ba bari dekha tong thaiha. Tipra yokha, BJP yokha, bole brekhen ma thaha. IPFT ba BJP no ba bari dekha tong thaiha. Tipraland ni khorang twi sao chungmari jokhon phaikhe, Tipraland no poi thanglaio khomota no maikhe. Tipraland ni khorang twi sao chungmari jokhon phaikhe, Tipraland no poi thango khomota no maikhe. 25 bochor CPM no naiha, sok bai angru uru. Khomota jokhon harai thaha, tokle moru moru. 25 bochor CPM no naiha, sok bai angru uru. Khomota jokhon maiye thaha, tokle moru moru. Chini bwskango chungmari phaini, spono khasu chungma tongmi. Chini bwskango chungmari phaini, spono khasu chungma tongmi. Tangpaio gule chunglai ta tongdi, pahai khosni se chungdi. Laipai thangmo manwi no le pherao phaimaya, bwskango se naidi. Waiha piyok khe khala rwdi, wainwi ta piyok di. Chungmari o spono chungnai, bole nwng se chungdi. ADC no brekhe twi biyao, waisuk naidi nwngno. Indira Gandhi chwngno khasuk ya khe ADC no de maino. ADC no brekhe twi biyao, waisuk naidi nwngno. Indira Gandhi chwngno khasuk ya khe ADC no de maino. 17 ta ni 20 ta seat bole spori nangwi Pradhan Mantri Rajiv Gandhi amphu o khe tongwi. 17 ta ni 20 ta seat sbori nangwi Pradhan Mantri Rajiv Gandhi amphu o khe tongwi. Mam pharok takhum khorok tokle wansuk naidi. Yokpha marka Congress rokno joto khasuk naidi. Mam pharok takhum khorok tokle wansuk naidi. Yokpha marka Congress rokno joto khasuk naidi. ADC no phairiye direct funding twinai Rahul Gandhi kautma rokno joto ma salainai. ADC no direct funding joto twibi nainai. Rahul Gandhi kautma rokno joto ma salainai. Takhurung khurok aini kauthe rono pairiha.